Maragsakan ni Mayor Mike Hernando, ken dagiti agpanpantay linteg, babaen iti panangidadaulo ni Vice Mayor Napoleon Hernando, gaputi na section Aragsak, dagiti umili, bisbisita, manipod karagiti kabangibang nga ili, iti probinsya ti Ilocos Norte, pakairamanan, dagiti nagsangpet ababalikbayan manipod mainland USA, isla ti Hawaii, pakairamanan matan, dagiti naggapo, karagiti nagduduma a pagilian ti lubong, ti iyumayda panagatendar, ti sabalimanen, apan nakaselebrar ti Damili Festival 2023, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Nakiparada, dagiti iso amin na barangay officials, dagiti muses, dagiti bumarangay karagiti 24 barangays, iti San Nicolas, nakiparada pay, dagiti naduma-duma a pagadalan, babaen, karagiti drum and lyre corps, dagiti naduma-duma a business establishments nga agop operar, iti San Nicolas, dagiti non-government organizations, ken dadumapay. Makita ti sabsabali aragsak, dagiti umili, gapuanan na, taado dagiti pasarabo, dagiti Queens, manipod, iti mainland USA, ken iti isla ti Hawaii. Naragsak nga routine mo ti biyang ta nakadado ti imay nakiparada. We have not seen it for a long time. Ket makita nga naragsak dagiti kakailyan iti dati piyesta ta. Dati programa ita, the breaking of the pot symbolizes the start of something big, which is the Damili Festival 2023. Ken dati parada ket it symbolizes the unity of the San Nicoleño. We march together towards a common goal, which is to make our fiesta vibrant, happy, and beneficial to all our townmates. So nga nakita tayo mat diti kooperasyon di tao ket amok nga isut spirit ti ilitat ta. Sir, makita dagiti balikbayans nga naragsak da nga nakakita kadagiti kalugaran da ditoy San Nicolas. Ken makita sir nga kahit panagibunong iti candy, panagipurwak ti candy ket deti ti pakaragsakan daw. Tartare datateng pumidot ti candy iti balikbayan no ready iti babak na nga balikbayan nga kaya nat gumatang iti isang sang kalakasang candy ket napanda nagpidot ore sa gesa lang la it's the fun kan DJ marik na damot ti ragsak digiti kami balikbayan na po ket iso damot iti may mga ragragsak iti ilimi ta iso damot iti mangtultulong kada iti pamfamilyada. They are helping our local economy grow by through their consistent help and support financially to our townmates. Ket tata na surot damanen ti agawid after the pandemic kasi the pandemic akat nag-slow down ni dingem tataket umad-ado ad-ado tatang di last year by I think more than 50% ti outcome. Nakita yung mo titi nagmerienda diti mayor's office ket dandan ni DP Malaon. Inyawis ni Mayor Mike Hernando, karagiti umili, ken dagiti kayat nati makipagragragsak, iti aglima nga aldaw nga highlights ti Damili Festival 2023. Yawis ko po da kayo nga kaprobinsya ak ken kakailyak nga sang kami sa tikad lang agatendar iti digiti umay nga activities ta nang rugitatan Grand Parade tunno bigat coronation ti balikbayan tunno 28 street dancing dati cultural heritage show tayo 29 coronation mo ti local Miss Damili Miss San Nicolas sa DJ 30 sunto ti barangay night salo-salo second tier deto nga nairugita yung every barangay addan to sagana na EJ Ferdinand Marcos sa mini cultural ket agsasala ti isang kailyan ken awarding pa iti diti awards para iti barbarangay no kwa. Awisin tayo dagiti kailyan tayo iti iling nga San Nicolas nga umay da buyaen ken imatangan dagiti amin nga aktibidades daytoy Damili 2023 festival ket kapno makita tayo dagiti kailyan tayo apong iti pinagpiesta ket kahit ko pa nga kablaawang kayo apo iti Happy New Year.